Hello class, good day. So this is the video for the module 2, speaking mathematically. In this module, we have 3 lessons. The first lesson is the variables. So, mo ni siya nga topic ang ato ang i-discuss karon. The second lesson is the language of sets. The third lesson is the language of relation and function. So here are the learning outcomes. So after nato ma-discuss ang tanan lessons, you should be able to discuss the language, symbols, and convention of mathematics, explain the nature of mathematics as a language, perform operations on mathematical expressions correctly, and acknowledge that mathematics is a useful language. So in this lesson class or in this chapter, so this chapter is to introduce you to a mathematical way of thinking that can serve you in wide variety of situations. So, 'di ba? So, when you start to work on a mathematical problem, so 'di ba na sometimes ka ng problem solving. So, 'di ba? Situational na siya. Wala patay mga equations dira ang nga i-solve. So, 'di ba first step na to buhaton ana is kanang atuwa sa siyang ang problem is gina-convert nato siya into equation. So diraan nato siya so kani nga video diri amo maka-learn unsaon siya. So you may begin by looking examples, drawing pictures, playing around with notation. Yeah, i-read na pud ang problem to focus on more of its details and so forth. So this chapter will introduce you to some of the special language that is a foundation for much mathematical thought, the language of variables, sets, relations, and functions. So for now, ang ato ang i-discuss lang sa is kaning variables. So in this lesson, you must define variable and write statements using variables more formally. So sa kaning nga lesson class, you don't need to compute ha. Dili na mo kailangan mag-solve. Ang inyo lang buhaton sa kaning lesson is that you convert statements into mathematical equation using variables and pwede pod vice versa. So let us define first unsa ning variable. So ang uban siguro sa inyo familiar na unsa ning variable. So a variable class is a quantity that may change within the context of a mathematical problem or experiment. So, ang variable class, although letter na siya, ang iyang gina-represent ana is a number. So, a number that may vary, it depends on the situation. So, typically, we use a single letter. So, isa lang ka letter to represent a variable. So, di ba, ang pinaka-common nga variable is x. Sa una, high school ta, solve for the value of x. So, manang x, ma'am, ganun kailangan pa man na isolve. So, kanang x dito a class is called the variable. So, pwede pod y, pwede pod z, pwede pod a, pwede pod b. Depende kung unsa inyohang trip nga letter. So the letters X, Y, and Z are common generic symbols used for variables. Sometimes we will choose a letter that reminds us of the quantity it represents. For example, sa time. So, di ba, variable nga T ang ato ang ginagamit. Voltage kay V. B kay bacteria. Ana lang. Next. So, here is an activity. Pero unya na lang siguro nato na siya ansiran, no? Daw. Ay, karon na lang. So, sa activity, ato ani siyang i-solve or sitawagan na ansiran. Dili na ninyo kailangan ni ansiran class nga inyo lang. You can watch or dapat maabot mo diri ang kuan no? Sige, kay ang uban mo tan-aw og video kay 1 minute lang. Sige. The activity is writing sentences using variables. So again, writing sentences dili mag-solve. Direction, use variables to rewrite the following sentences.
So, write your answers below. So, sa letter A, mo ni siya ang statement. Now, atuan ni siyang i-rewrite ang statement using the variables A and B. So, are there numbers with the property that the sum of their squares equals the square of their sum? Ha? Unsa man na? Wa ko kasabot, ma'am. So, karon isa-isahon na to. So, using the variables A and B. So, i-rewrite ra nato ning are there. So, are there. So, sabta na lang niyo kung agi. So, are there numbers? Ay, isulat na lang nako. So, to. Kani. So, are there numbers with the property that the sum of their squares equal the square of their sum? So, ato asyang ansiran mo ni ang answer sa ubos class ha. So, kani. So, unsaon man siya pag-answer, ma'am? Gamit ang variables nga A and B. So, again, ang atong numbers dira kay gi-represent sa letter A and B. So, are there numbers A and B with the property that, so unsaon pag-represent ani nga kuano, the sum of their squares equal the square of their sum. So unahon nato ning the sum of their squares. So unsaon man pag-represent? So ang sum daw ba sa squares sa A and B. So pag-represent ana class maingani na siya. Kaysa ha, insert ta og, so the sum of their squares ingani ang iyahang nawong. Ang A gi-square, ang A kay gi-square, di ba the sum of their squares man, so A plus. Tapos ang kanina pod, ang B na pod ang ato ang gi-square. So mo ni siya ang the sum of their squares. Pasabot ang square sa A ug ang square sa B gikuha ang ilahang sum bantog na A squared plus B squared na. Now kaning equals, so ang symbol sa equals. So kana equals kanina po the square of their sum. So asa may unahon ang square ba or ang ilahang sum? So ang pasabot ani nga phrase class, the square of their sum, gi-square daw ang ilahang sum. So, ang ato ang answer ana is, kay gi-square man ang ilahang sum, libog no, tuyok-tuyok lang. So, gi-square na to ang ilahang sum. So, i-plus na to sila daan. The square of their sum. So, dara o, the square of their sum or the square of the sum of A and B. So, mara na siya. From this to this. Using the variables A and B. Now, kaning sa ubos, ato na po siyang i-rewrite. Or ato, yes, atong i-rewrite. Using the variable, ang given diriya is x. The variable x. Yan. So, given any real number, so again, unsa siya nga number? Number x. Wala man jud siya kanang fixed gyud nga number ba bantog nagagamit ta og variable. So, given any real number x, so its square is non-negative. Unsa maning pasabot sa its ana? So, ang its dra class is ang variable nga x. So, given any real number, its square. So, ang square sa x. So, unsaan man nato na siya pag-write? So, ingani ra na siya. So, its square is x squared. Is. Basta mo ingon tag is, equivalent. So, unsa iyahang kuan? Iyahang symbol? Equals.
So non-negative meaning positive. Or, its square, so magkuha na lang na to, statement na lang nato. So given any real number x, so its squared daw, so x squared is non-negative. Pwede ra ingana inyong answer, non-negative. Pwede po ang inyong i-replace sa non-negative kay iyang equivalent nga positive. So given any real number x, x squared is positive. Pwede ra po ingana ang inyong answer. So ingana lang siya ang writing sentences using variable. So here is the a more elaborate nga kuan nga explanation about variable. So, balik ta diri sa variable. So, class, a variable is sometimes thought of a mathematical John Doe. So, kung i-search ninyo kung unsa ning John Doe, in America, John Doe is ang tawag sa patay nga lawas nga wala na ilhan iyang identity. So, ingana ang variable class. Magamit ta og letter because wala ta kabalo kung unsa na siya nga number dapat diraa. So, variable na lang ang atoang gamiton. So, it is used as a placeholder when you want to talk about something but ang inyong naibalian is ang iyahang value is 1 or more. Meaning, ang kanang isa ka variable ba, pwede daghan og values. Pwede, kuntay, di ba sa una, pasolvon tag value sa x, naiuban nga ang value sa x, isa lang kabuok, naiuban, ang value sa x is daghan. Di ba? X sub 1, x sub 2, mo na siya. So, a variable is used if you want to talk about something and or but naa siya, you imagine that it has one or more values pero wa mo kabalo kung unsa pud to. Or you want whatever you say about it to be equally true for all elements in a given set. So to illustrate the first use, to illustrate this, kani. Dara. Consider asking, mo ni siya nga ang ikuan ha, i-rewrite sa. So is there a number with the following property? So is there a number? So nagamit ko og variable nga x diri ha. So is there nabatay number x with the following property nga i-double siya kung i-double siya and then i-ada nato og 3 gives the same result. So unsay pasabot ana? Equals as squaring it. So kung i-rewrite nato siya, so is there a number x with the property that? So doubling it, again class ha, ang it diriya sa statement is katong gina-refer niya nga variable. So atong variable man is x. So doubling x, so ingani ang iyahang itsura, 2 times x. And adding 3, so nag plus 3 ta. Gives the same result, equals. Unya, squaring it. So again, ang it diriya is ang variable. So x squared. So is there a number x with property that doubling it and adding 3 gives the same result squaring it? So naatay nga na kung tayo ba naatay nga na nga problem or nahuna-hunaan lang nato. Naabay number nga kung idoblihon nato siya unya mag-plus ta og 3 sa iya ha. Equal lang ba siya sa square sa kana nga number? So natay equation dara. 2x plus 3 is equal to x squared. So kung gusto jud mo mag-solve ana, pwede na ninyo i-solve class, ha? So may mo siyang x squared. Pero again, dili man ta mag-solve, so dili na nako labaron ang inyong ulo. Yan. So the advantage of using a variable is that it allows you to give a temporary name. So taga lang sa nato siya letter. Kay wa pa man ta kabalo unsa nga number, so variable lang sa ato ang ibutang. And through that, you can perform concrete computation. Para kung na ang variable dira, pwede na nato siya ma-compute and then solve for that variable. So na natay values. For example, dara kung walay variable dira
Kung walay variable, ingani ang itsura sa ato ang equation. So is there a number with the property that doubling it and adding 3 is the same gives the same result as squaring it? So di ba kung isolve nato ni siya class, lisod kay wala man tay makita, puros blanco. So importante gid siya ang variable. So the emptiness of the box can help you imagine filling it in a variety of different values. So another example, illustrate lang ha, illustrate the given statement below using variable. So no matter what number might be chosen, if it is greater than 2, then its square is greater than 4. So unsaon man nato ni siya pag illustrate. So atoa siyang gamitan og variable para mas dali lang ta makasolve. So in this case, introducing a variable to give a temporary name you might choose enables you to maintain the generality of the statement. So tanan nga word nga it, mo na akong gina-mention ganina. So by the name or replace all instances the word it by the name of the variable. So kung unsa nga variable ang inyuhang mapili, pwede ra ninyo ibotan dira. So for me, ang ako ang gigamit nga variable is variable nga n. So tanang word nga it gi-replace nako sa variable nga n. So no matter what number n, so butangan gyud ninyo variable ha kanang after gani sa number. Kung kabantay mo sa akong gibuhat kay ganina sa activity, Daraw, after sa numbers, gibutangan ako siya og variables. After sa number diriya, gibutangan ako variable nga x. So kung unsa nga type ninyo nga variable, pwede ra kaayo. So no matter what number n nara might be chosen if n is greater than 2, then n squared is greater than 4. Kay mao man atong given. So dara katong answer nato ganina dara, no matter what number n might be chosen, again i-replace ang word ang word nga it sa variable nga n. So if n is greater than 2, then its square, so mahimo siyang n squared is greater than 4. So inga na lang siya pagre-write. Sayon lang jud kayo siya class. Ayaw na mo pag overthink. So, katulang siya ang lesson about variables. Rewriting lang yun siya. So, pag abot na to face-to-face, magkuan ta ha, mag-quiz ta about variables. Or basig next week, i-discuss gihapon ako ni sa inyo ha online para basig na may questions. But you can throw your questions dira sa comment ha. Magbasa ko. Basig na may mga question and I will try my best to answer your queries. So I think that is all for this video. So thank you class and see you on our next video. Goodbye.